Mir san die Hochberghauser Danzelmusi und die mehreren von uns san da dahoam. Am Starnberger See. Gern spielen mer aber aa drüben in Hersching am Ammersee bei unserm Wirt. Dem Reinhard Peter vom Seehof. Ja, und heuer dürfen mer bei em auf der alten Wiesn aa wieder spielen, Musi machen und mit die Leit lustige Gsangl singen. Und zwar in der Schönheitskönigin. In der Schönheitskönigin, da spielen mir gern. Uns gfreit's, dass dort e echte boarische Tanzmusik gspielt werd. Das is e Mordsgaudi. Das is alleweil besser als wie arbern. Und Bier gibt's aa in ausreichender Menge. Und das Essen schmeckt aa sehr gut. Kemmt's aa! Am Maurermontag. Das is der 1. Oktober. Von 10 bis halb 4. Ja, und da trinken mer e paar Maßerl miteinanner, gell? Prost!